pada hari ini akan membahas 10 hadis daripada 40 hadis yang terdapat di dalam buku yang kita daurahkan pada kali ini. Hadis yang pertama yaitu riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim an Imran ibn Husain radhiyallahu anhu annahu qala inni 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu qaum min Bani Tamim faqala aqbilul bushra ya Bani Tamim qalu basyartana fa'atina fadakhala nasun min ahli al-Yaman faqala aqbilul bushra ya ahlal Yaman idh lam yaqbalha Banu Tamim qalu qabilna ji'naka linatafaqqaha fid din wa linas'alaka an awwali hadzal amri ma kan qala sallallahu alaihi wasallam kana Allahu wa lam yakun syai'un ghairuh wa kana 'arshuhu 'alal ma' thumma khalaqas samawati wal ard wa kataba fi dzikri kulla syai' thumma atani rajul faqala ya Imran adrik naqatak faqad zahabat fantalaqtu atlubuha fa idza sarabu yanqati'u dunaha wa aimullah lawadittu annaha qad zahabat wa lam aqum. Ini adalah keseluruhan hadis yang saya bacakan. Tonton boleh baca dan dapatkan hadis ini dalam buku yang kita perbahaskan. Hadis ini daripada Sayyidina Imran bin Husain radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi yang sangat saleh dan salah seorang yang diberikan karamah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat mendengar suara malaikat ketika beliau tengah sakit. Insyaallah pada masa yang akan datang kita akan bincang lebih banyak berkenaan dengan beliau. Beliau mengatakan inni 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari saya tengah bersama baginda Nabi dalam satu majlis. Tiba-tiba datang sekumpulan manusia daripada Banu Tamim. Dari Tamim, kumpulan manusia daripada luar Madinah. Mereka datang untuk berjumpa kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda menyambut mereka dengan mengatakan absyir, terimalah kabar gembira. Iqbalul busyra ya Bani Tamim, terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Ini adalah akhlak baginda Nabi. Beliau selalu memberikan kabar gembira kepada setiap orang yang datang kepada baginda Nabi. Dan kabar gembira yang Nabi berikan kepada mereka adalah kebaikan yang akan mereka dapatkan nanti di akhirat dan lain sebagainya. Akan tetapi nampaknya Bani Tamim adalah sekumpulan Arab yang akhlak dia kasar dan melihat kebaikan hanya dalam bentuk material saja. Justru mereka mendengar baginda Nabi memberikan kabar gembira, absyir, bergembiralah wahai Bani Tamim. Mereka menyangka baginda akan membagi mereka harta. Jadi bukan hanya kabar gembira saja tapi harta. Justru mereka mengatakan basyartana fa'atina. Ya baginda, wahai baginda Nabi, engkau telah memberikan kami kabar gembira. Tapi kenapa tak dibagi-bagi juga harta kepada kami? Sebab dalam gambaran mereka kabar gembira yang Nabi maksudkan adalah siap-siap nak terima duit, siap-siap nak terima hadiah dan lain sebagainya. Justru apabila baginda tak bagi apa-apa hadiah kepada mereka, mereka pun istilah kita sound direct kepada baginda Nabi dan mengatakan basyartana fa'atina, engkau hanya cakap saja tapi tak bagi-bagi pun. Ini adalah satu adab yang sangat kasar kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda tentu saja kecewa dengan Bani Tamim. Lalu kemudian fadakhala nasun min ahli Yaman. Tidak lama kemudian datang sekumpulan daripada ahli Yaman. Ahli Yaman terkenal kalangan yang sangat halus dan akhlak mereka lembut ya. Justru apabila Nabi mengatakan iqbalul busyra ya ahlal Yaman idh lam yaqbalha Banu Tamim. Wahai ahli Yaman, terimalah kabar gembira karena Bani Tamim tadi tak menerima kabar gembira tersebut. Apa jawaban mereka? Qalu qabilna, wahai Rasulullah, kami terima kabar gembira ini. Memang mereka mengharapkan bukan harapan pemberian materialistik daripada baginda Nabi. Mereka sengaja datang kepada baginda Nabi, tujuannya bukan nak dapat duit, nak dapat unta dan lain sebagainya, akan tapi mereka datang memang untuk belajar. That's why mereka mengatakan ji'naka linatafaqqaha fid din. Kami sengaja datang nih ingin faham agama Islam ni macam mana. Walinas'alaka an awwali hadzal amri makan. Mereka kemudian juga membawakan satu soalan yang memang mereka nak tanyakan kepada baginda Nabi. Mereka mengatakan kami datang untuk tanya satu soalan. An awwali hadzal amri makan. Awal penciptaan alam semesta ni macam mana? Awal penciptaan alam semesta ni macam mana? Maknanya
Ahli Yaman ini datang kepada baginda Nabi SAW ingin bertanya berkenaan dengan perkara agama, dan pertanyaan yang mereka tanyakan berkaitan bukan dengan hukum hakam tapi berkenaan dengan akidah. Nah, ini yang kemudian para ulama mengatakan soalan hadis ini menjadi dalil keharusan untuk bertanya berkenaan dengan perkara akidah. Bertanya berkenaan dengan perkara-perkara gaib. Dan hadis ini juga menjadi dalil galakan kepada orang yang berilmu, orang yang memiliki ilmu dalam perkara akidah dan perkara ini untuk menjawab soalan tersebut, sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan saya sengaja meletakkan hadis ini di awal sebab dia memberikan satu muqaddimah dan memberikan satu justifikasi kepada saya sebagai penulis buku untuk membincangkan satu topik yang berkaitan dengan perkara gaib, berkaitan dengan akidah, dan saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan bahwa perkara ini bukan perkara yang bid'ah, bukan perkara yang tak boleh dibincangkan, tak. Memang dibenarkan untuk dibincangkan, dan tentu saja dengan dengan kaedah dan metodologi yang sepatutnya. Justru apabila ahli Yaman datang kepada baginda Nabi, baginda lalu dan ingin bertanya tentang awwali hadzal amr, berkenaan dengan alam semesta ini, macam mana nak bermula dulu. Baginda Nabi kemudian menjawab, kanallah walam yakun syai'un ghairuh. Pada awalnya dahulu hanya ada Allah Subhanahu wa taala saja. Tidak ada bersama Allah selain daripadanya. Maknanya pertama-tama dulu adalah hanya Allah Subhanahu wa taala saja. Jadi sejak azali Allah telah ada. Pada saat itu belum ada apa-apa selain Allah Subhanahu wa taala. Wa kana arshuhu 'alal ma, dan arsy Allah kemudian diciptakan dan berada di atas air. Jadi hadis ini menunjukkan kepada kita secara amnya adalah bahwa segala sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menjadikan mereka, dan mereka maksudnya makhluk, mereka ada selepas tiada, sedangkan Allah Subhanahu wa taala sentiasa ada. Ya, sentiasa ada bermakna tak pernah tak ada. Berbeza dengan makhluk. Makhluk pernah ada satu ketika di mana mereka belum ada. Lalu mereka ada. Akan tapi Allah Subhanahu wa taala sentiasa ada dan tidak pernah tidak ada. Tidak pernah tidak didahului dengan sifat tiada. Dan ini yang disebut dengan qadim, dan menjadi salah satu nama Allah Subhanahu wa taala nanti kita bincangkan adalah Allah Subhanahu wa taala Al-Qadim, yaitu yang sentiasa ada, yang telah mendahului segala sesuatu dan menjadi sebab bagi segala sesuatu yang lain. Summa khalaqas samawati wal ardh. Arsy makhluk. Sehebat apapun arsy adalah ciptaan Allah yang nanti ada perbincangan sama ada dia pertama ataukah ya kedua, akan tapi kita boleh rumuskan bahwa arsy adalah antara ciptaan Allah yang terawal. Dan dia makhluk. Dia dulu tak ada. Allah adakan dia selepas tiada. Nah, kemudian Allah menciptakan langit dan bumi, wa kataba fi dzikri kulla syai'. Selepas itu Allah menuliskan segala sesuatu dalam Lauhil Mahfuz. Jadi Allah telah tuliskan apa yang akan berlaku sejak hari kejadian hingga hari kehancuran dan kebangkitan semula. Semua ditulis dalam Lauhil Mahfuz, dan tulisan-tulisan tersebut yang kita sebut sebagai qada dan qadar. Ini secara umum kandungan hadis. Imran kemudian berkata, summa atani rajul. Apabila saya tengah asyik mendengar penjelasan baginda Nabi ini, tiba-tiba seseorang datang kepada saya dan mengatakan, ya Imran, kejar unta awak. Dia telah lari, terlepas unta awak tu. Jadi tengah dengar ceramah, tiba-tiba orang datang katakan unta awak sudah lari, kejar tu, nanti hilang unta awak. Fantalaqtu atlubuha, kata Imran, saya pun keluar. Jadi tak dengar habis perbincangan baginda Nabi, kuliah baginda Nabi, dia pun keluar mencari unta. Faida as-sarabu yanqati'u dunaha, tapi gagal dijumpai unta itu. Dia sudah terlalu jauh, telah fata morgana, telah memutuskan antara saya dengan dia. Maknanya sudah tak boleh dikejar lagi, sudah hilang unta tersebut, sudah melarikan diri. Wa aimullah lawadittu annaha qad zahabat walam aqum. Kata Imran, menyesal saya.
Lagi bagus saya duduk aja tadi bersama baginda Nabi, dengar hadis baginda Nabi, daripada dan saya tak bangkit untuk mengejar unta saya. Biar dia hilanglah, biar saya kehilangan unta tersebut. Bagus saya duduk saja dengarkan ceramah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ucapan Imran ini kemudian para ulama mengatakan menjadi dalil bahwa boleh kita menghabiskan harta, menghabiskan uang untuk dapat ilmu. Ya tak? Jadi tak apalah unta hilang asal dapat ilmu. Macam kita juga sekarang tak apalah lepas peluang dapat duit pekerjaan ataupun lepas saya harus membayar sedikit atau bayar ongkos atau biaya tertentu, tak apa asalkan dapat ilmu. Ini adalah dirumuskan daripada ucapan Imran Ibn Husain. Itu sebagian daripada kandungan hadis ini, tuan-tuan boleh baca dalam buku saya penjelasan tersebut. Bagaimanapun saya nak ulas pada hari ini bagian yang berkaitan dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita mengatakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuh. Ini adalah lafaz yang paling masyhur dalam hadis Imran nih. Sebenarnya ada beberapa lafaz bagi hadis tersebut ya. Dan ada yang mengatakan yang paling masyhur kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuh, dan ada juga perawi mengatakan kana Allah qabla kulli syai'. Tengok di nombor 5, di baris nombor 5. Ada perawi ya daripada Abu Muawiyah, daripada A'mash, semua hadis ini kembali kepada Sayyidina A'mash, Abu Muhammad Sulaiman bin Mahran Al-A'mash, seorang ulama besar di Kufah. Beliau yang menjadi madar isnad hadis ini, dan kita boleh nampak kebanyakan murid-murid A'mash meriwayatkan hadis ini dengan lafaz apa? Kana Allah wa lam yakun syai'un ghairuh. Ini adalah lafaz yang masyhur. Ada juga yang meriwayatkan kana Allah qabla kulli syai'. Pada asalnya hanya ada Allah sebelum segala sesuatu. Ini pun secara umumnya adalah sama maknanya dengan lafaz yang masyhur tadi. Lafaz yang masyhur mengatakan hanya ada Allah pada asalnya, tak ada yang lain. Sama juga lafaz kana Allah qabla kulli syai', hanya ada Allah sebelum segala sesuatu. Sama juga menunjukkan bahwa selain Allah Subhanahu wa taala dulu tak ada. Sama makna dia. Selain Allah Subhanahu wa taala dulunya tak ada lalu ada. Sedangkan Allah sentiasa ada. Dua-dua lafaz ini benar, tak bermasalah. Bagaimanapun ada satu lafaz lagi, yaitu pada baris yang ke-6, dan lafaz ini pun disahihkan oleh Imam Bukhari daripada Abu Jamrah, daripada A'mash, murid daripada A'mash bernama Abu Jamrah. Beliau mengatakan lafaz dia agak berbeza sedikit. Beliau mengatakan kana Allah wa lam yakun syai'un qablah. Nah, ini memiliki walaupun hampir sama tapi punya pengertian yang sedikit berbeza. Kana Allah, pada asalnya hanya ada Allah Subhanahu wa taala. Wa lam yakun syai'un qablahu, tak ada sesuatu yang sebelumnya. Maknanya hanya ada Allah, tak ada sesuatu yang sebelum Allah. Oke. Memang sebelum Allah tak ada. Akan tetapi bersama Allah maknanya adalah. Maknanya Allah telah ada dan ada sesuatu lain yang bersama Allah Subhanahu wa taala juga telah ada. Ini boleh dipahami daripada lafaz itu. Nah, justru lafaz ini walaupun terdapat dalam Sahih Bukhari, akan tetapi dia memberikan satu pengertian yang mungkin silap. Yes. Pengertian yang seolah-olah menunjukkan bahwa ada sesuatu bersama Allah. Telah ada bersama Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan lafaz yang masyhur mengatakan tak ada sesuatu yang qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Asalnya hanya Allah saja. Yang lain hanya datang kemudian. Tapi lafaz yang terakhir ini seolah-olah menunjukkan sebelum Allah memang tak ada, tapi bersama Allah, qadim bersama Allah ada. Nah, ini lafaz bermasalah walaupun terdapat dalam Sahih Bukhari, dan kata Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari bahwa lafaz ini kemungkinan adalah periwayatan bil makna yang dilakukan oleh seorang perawi. Jadi kita boleh agak bahwa kemungkinan perawi ini tersilap untuk menyampaikan makna yang sepatutnya disampaikan dalam lafaz yang masyhur. Dan justru
Ini penting untuk tuan-tuan ambil perhatian. Walaupun hadis ini dalam Sahih Bukhari, akan tetapi tak boleh kita gunakan dia terasing daripada riwayat-riwayat yang lain, sebab dia akan memberikan satu pemahaman yang silap berkenaan dengan akidah. Dan Imam Ibnu Hajar mengatakan antara satu pandangan yang dinisbahkan kepada Ibnu Taimiyah adalah beliau mengatakan bahwa ada perkara-perkara yang qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Jadi selain Allah ada lagi perkara yang qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Dalil beliau adalah riwayat yang terakhir nih. Dan kata Imam Ibnu Hajar, pandangan itu silap, dan pandangan tersebut adalah termasuk pandangan yang sangat buruk yang dinisbahkan kepada Ibnu Taimiyah, sebab boleh membawa kepada akidah yang salah, bahkan boleh membawa kepada kekufuran, sebab tak boleh seorang muslim membayangkan adanya sesuatu yang qadim bersama Allah. Hanya Allah saja yang qadim. Yang lain tak ada sama sekali. Tapi ada dalam Sahih Bukhari macam tu, awak kena faham. Riwayat tu riwayat bil makna yang menyalahi riwayat yang masyhur. Justru pentingnya tuan-tuan ya, saya telah sebutkan dalam perbincangan minggu yang lepas bahwa perbahasan berkenaan dengan hadis sifat adalah perbahasan yang sangat halus. Dia memerlukan kita bukan hanya menguasai ilmu akidah juga, akan tapi menguasai ilmu hadis dan illah. Sengaja saya tunjukkan bentuk riwayat, perbezaan riwayat seperti mana perbincangan kita dalam takhrij, agar kita nampak bahwa perbezaan riwayat itu boleh berlaku. Dan sepatutnya seorang pembaca hadis, dia tak boleh menafsirkan mana-mana hadis sebelum dia takhrij terlebih dahulu. Dia kumpul riwayat, adakah lafaz nih, lafaz yang walaupun dalam Sahih Bukhari, adakah lafaz nih, lafaz yang selari ya dengan riwayat yang masyhur, ataukah riwayat ini adalah riwayat yang berlaku perubahan makna disebabkan seorang perawinya meriwayatkan hadis secara makna. Dan kalau berlaku perkara itu, maka dia tidak boleh dijadikan sebagai dalil tersendiri dalam perkara akidah. Nah, anyway tuan-tuan, sekali lagi saya tak nak bincang terlalu dalam, nanti mungkin memeningkan kepala setengah bagian pada kita. Bagaimanapun siapa yang boleh ingin mengajukan pertanyaan, boleh kita buka peluang pada akhir nanti. Bagaimanapun kita boleh mengatakan bahwa riwayat yang masyhur itulah yang mesti kita ambil. Itulah riwayat yang sepatutnya kita jadikan sebagai sandaran dan menjadi kesepakatan para umat Islam, hanya Allah yang qadim, sedangkan tak ada sesuatu yang lain selain Allah Subhanahu wa taala yang memiliki sifat qidam. Hanya Allah saja, yang lain tidak memiliki sifat. Sebelum saya lanjutkan, saya nak minta maaf sekejap, saya nak switch on komputer saya, hampir mati pula sekarang. Baik, Dokter. Oke, kita lanjutkan perbincangan kita. Riwayat yang masyhur tadi mengatakan kan Allah walam yakun syai'un qablah, atau walam yakun syai'un ma'ah. Tidak ada yang qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Dan pada masa yang sama, pengertian ini memberikan kita satu nama yang kita tetapkan bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Qadim, Untuk makluman tuan-tuan, penggunaan nama Al-Qadim ini sangat masyhur, terutamanya dalam ilmu kalam, terutamanya dalam ilmu akidah. Ramai para ulama yang menyebut Allah Subhanahu wa taala dengan nama Al-Qadim. Sebenarnya Al-Qadim ini, kata para ulama, dia tidak disebutkan dalam Al-Qur'an, tidak juga disebutkan dalam sunnah, sebagaimana disebutkan oleh Imam Abu Bakar Ibn al-Arabi dalam buku dia Al-Amadul Aqsa. Dia mengatakan lam yarid bihi Quran wala sunnah. Tak ada sebutan qadim sebagai nama Allah dalam Quran, tak ada sebutan qadim sebagai nama Allah dalam hadis. Lakin rawa Abu Dawud, melainkan dalam sebuah riwayat daripada Abu Dawud yang mengisyaratkan adanya perkara itu, tapi tidak secara sharih mengatakan bahwa Allah nama dia qadim.
Yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabi sallam annahu idza dakhala al-masjid qala a'udzu billahil azim wa biwajhil karim wa bisultanihil qadim. Ya, sultan Allah yang qadim, tapi tak mengatakan Allah al-qadim, ya tak? Minasyaitonir rajim. Nah, sebelum ni kita telah menyebutkan bahwa nama dan sifat Allah wajib tauqifi, betul tak? Tauqifi maknanya adalah mesti ditetapkan oleh wahyu. Justru adakah, bolehkah atau tak boleh kita mengatakan Allah Al-Qadim? Allah mempunyai nama Al-Qadim. Kalau tuan-tuan baca buku-buku yang ditulis oleh tokoh-tokoh salafi pada hari ini, mereka seolah-olah sepakat mengatakan tak boleh. Qadim ni tak ada dalam Quran, Qadim ni tak ada dalam hadis sahih. Ada sebutan Qadim dalam hadis dhaif, dalam Asmaul Husna yang innalillahi tis'an wa tis'ina isman, ya kan, Allah punya 99 nama, man ahsaha dakhalal jannah, disebutkan dalam satu riwayat yang dhaif ada sebutan Al-Qadim, akan tapi tak ada dalam riwayat sahih. Nah, justru soalan kita, boleh ke tak boleh kita gunakan nama Al-Qadim ni? Kata tokoh salafi pada hari ini, kebanyakan mereka, setahu saya yang saya baca, mereka katakan tak boleh. Qadim ni tak boleh disebutkan sebagai nama Allah karena tak ada Quran, tak ada sunnah yang menyebutkan perkara itu. Akan tetapi Imam Ibn Arabi mengatakan, ya, tak ada sebutan dalam Quran, tak ada sebutan dalam sunnah, walakin ulama'una qalu innahu ajma'at alaihil ummah. Akan tapi ini ditetapkan secara ijma'. Ingat yang saya bincangkan pada minggu lepas, apa makna tauqifi? Maknanya nama dan sifat Allah mesti berasaskan Quran, berasaskan hadis sahih, apalagi yang ketiga, ijma'. Betul tak? Ya, kita boleh mengatakan tak ada dalam Quran, tak ada dalam sunnah, tapi ijma'. Dan ijma' mengharuskan kita untuk menggunakan kalimat qadim tersebut. Ya, dan antara setahu saya memang kebanyakan ulama selalu menyebut nama qadim ini dalam kitab mereka, sampailah Ibnu Hazm yang kemudian mengatakan tak boleh sebut qadim ni sebab tak ada dalam sunnah, tak ada dalam Quran, tak ada dalam sunnah. Dan kita tahu sendiri Ibnu Hazm kadang dia tak ambil kisah sangat berkenaan dengan ijma'. Ya tak, banyak pandangan Ibnu Hazm yang memang menyalahi, melanggar ijma', seolah-olah beliau tidak ambil kisah sangat berkenaan dengan ijma' ni. Nah, justru para ulama mengatakan betul, tak ada Quran, tak ada sunnah, tapi ada ijma'. Ijma' mengharuskan kita untuk menggunakan nama ni sebab ijma' bagian daripada prinsip tauqifi. Tauqif seperti mana yang kita telah bincangkan sebelumnya. Lalu berikutnya adalah apa makna qadim? Kalau kita sebut Allah, salah satu nama Allah adalah Al-Qadim, apa maknanya? Imam Al-Halimi. Halimi tuan-tuan adalah ulama mazhab Syafi'i yang sangat hebat, juga ulama hadis yang paling besar di kawasan Mesopotamia, atau orang Arab sebutnya Mawara'an Nahr. Beliau orang yang sangat masyhur dalam hadis, dalam fiqh, juga dalam hadis, terutama dalam fiqh, dalam berbagai ilmu yang lain. Hadis pun sangat tinggi. Beliau juga yang menulis kitab Syu'abul Iman yang kemudian dikembangkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam kitab Syu'abul Iman. Dia punya kitab Al-Minhaj fi Syu'abil Iman, lalu dikembangkan oleh Imam Baihaqi dalam beberapa jilid itu. Dan beliau sekali lagi adalah seorang ulama yang sangat hebat, yang tidak dinafikan keilmuan dia terutamanya dalam hadis dan dalam fiqh. Beliau mengatakan makna qadim adalah innahu al-mawjud alladzi laisa liwujudihi ibtida'. Qadim maknanya adalah ia sesuatu yang wujudnya tu tak ada permulaan. Jadi qadim adalah wujud terus-menerus tanpa ada permulaan. Sedangkan baqa maknanya adalah kekal tanpa ada akhiran. Ya tak? Qadim wujud tanpa ada awalan. Wal mawjud allazi lam yazal. Dan wujud yang berterusan, yang berkekalan, itu namanya qadim. Justru kalau kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala Al-Qadim, bermakna Allah telah ada dan terus ada tanpa awal dan tanpa akhir. Itu makna qadim bagi nama Allah Subhanahu wa taala, dan dia juga adalah satu perkara yang disepakati. Kita wajib meyakini perkara itu. Kita wajib meyakini Allah Subhanahu wa taala yang kita sembah
Allah Subhanahu wa taala yang kita seru dalam doa-doa kita, dia adalah zat yang sentiasa ada, berterusan ada, tanpa ada awal dan tanpa ada akhiran, Subhanahu wa taala.